Zodi ere fukkosi maiyare mel milap goille, yani suhubot goille, yar maze hono oid asé ki nai? Yián ekka zainto mone hoór de. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián tó uggwá báiye ekkán sual loi házir óiye, jazahullahu khairan. Añár báiyor sualor kúlasa óilde, miya bibi fukkosi óiyore zodi suhubot gorédde óile, mel milap gorédde óile, yiánor maze hono oid asé náki nai? Añí añár báiyor sualor juab loi házir óiyi, fa aqulu wa billahi tawfiq. Añár muhtarom sailor sualor juab óilde, miya bibi duní zon fukkosi óiyore suhubot gorédde óile, mel milap gorédde óile, yián córiyotor maze hono banda badokota nai. Córiyotor maze yián hono mana nai. Ar córiyotor maze mana nai de endilla ekkán jinis yiánor uore hono oid ó nai, hono sasti ó nai. Ítara tiyar obostát óile ók, eçar obostát óile ók, uçar obostát óile ók, muúntu óile ók, otóba fisíttu gúraiyore maiyafuar córom zagar maze zodi dúhul zodi dile fa zadde obosta ódde óile, tóile tar maze íba fukkosi óile ók, uttor dóun óile ók, dóin uttor óile ók, ze obosta ók na keno, tóile morotfuallá yó hono yiánor maze banda nai, mana nai, maiyafuallá yó yiánor maze hono mana nai. Tóile tarár e bafe suhubot gorar maze zaiyore hono azab edde oid ó nai. Allah Kuran Córif maze Allah subhanahu wa taala formadde, "Fa'tu harsakum anna shi'tum." Tuáñra tuáñrar kéti zagar maze, mani maiyafuaindor hañsé, tuáñrattú mone hoó de endilla goríyore tuáñra ai faribá. Tóile muúntu óiyore yó tará suhubot goittó sailé faribó, fisóttu gúraiyore maiyafuar córom zagar maze aiyé de obosta ódde óile endilla faribó, otóba tiyat óile yó faribó, otóba neçat óile yó faribó, otóba buçat óile yó faribó, fukkosi óile yó faribó, uttor dóun óile yó faribó. Tóile yiánor maze hono córiyotor torfóttu mane no, córiyotor torfóttu hono endilla yiánor maze banda nai. Te hotalla yiánor maze hono oid ó nai, hono sasti ó nai. Tóile uddúr loiyore añár báiyor sualor juab wajib ila shakri hada, wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sual loi házir óiyi, onorar hañsé zodi sual anor juab táile meherbani gorí diba buli acá gorí. Te sual an óilde, Hozorot Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhu kiyólla buli Siddik hoiyóre lokob faiye? Yián ekkán zainno sair, onorar hañsé zodi e sualor juab táile meherbani gorí diyale behétor. Assalamu alaikum. Ei ekkán masala zanibálla sar, tair masalar kúlasa óiye de, Hozorot Abu Bakar rodiyallahu taala anhu ore Siddik buli hoiyóre kiyólla hoó, íbar lokob Siddik ke hone etebare óiye, wakiya honnán sóhi? Te añí onorar muúntun añár báiyor sualor juab loi házir óiyi, fa aqulu wa billahi tawfiq. Añár báiyor sualor juab, e masala yiánor maze hakikatan Hozorot Abu Bakar rodiyallahu taala anhu jalilul qadar sahabi, Rosul sallallahu alaihi wasallam zette hamil bir risala, yani mukallaf bir risala, risalotor zette dak diye, foila foila iman ainné de bútore, morotfuaindor bútore Abu Bakar, Hozorot Belal, Hozorot Yasir, Ammar, yani kobila uggwá, usra uggwá, Ale Yasir, moshur maruf uggwá usra, Yemenottu aiccé de, kobilai Huzafa, Makkar maze, ere ham tam goitto, endilla uggwá usra, family area. Ebbar usra kamel maiyafua morotfuain bekkún iman ainné de Rosul sallallahu alaihi wasallamor uore foila sátor maze. Tóile maiyafuaindor bútore Hozorot Khadija rodiyallahu taala anha, Hozorot Sumayya rodiyallahu taala anha. Endilla aró asé, yián 8, 10 zon foijjonto asé takriban, foila foila iman ainné de area. Tóile er bútore Hozorot Abu Bakar rodiyallahu taala anhu, bout jalilul qadar sahabi. Tair silsila nosob óilde Abdullah ibn Usman ibn Amir ibn Amr ibn Ka'b ibn Sa'd ibn Taym ibn Murra ibn Ka'b ibn Luway ibn Ghalib al-Qurashi. Hozorot Abu Bakar rodiyallahu taala anhur silsilatun nasab. Abu Bakar yián kuniyot, Siddik lokob, nam Abdullah. Hozorot Abu Bakar rodiyallahu taala anhur bafor kuniyot óilde ki Abu Kuhafa, nam óilde ki Usman. Kéyal goijjó né, dadar nam Amer. Bout jalilul kodor sahabi. Hono cók nai, íba kholifaye awwal radiyallahu taala anhu. Gare Hérar mazé Rosul sallallahu alaihi wasallamor sáheb accíl, fuañijja accíl, Abu Bakar radiyallahu taala anhu. Toi añár bái buzíbolla saádde Siddik hoóde lokob yián keéngoríyore failo, hon hálotor mazé faiyé dé? Yiánor tinnán juab. Ek nombor juab óilde ki, aiyame jahiliyotor mazé yó Hozorot Abu Bakar radiyallahu taala anhure Siddik buli hoito. Ze hono ham saiccai ítar. Sadek, misá nai. Honodin misá hotá hoibar nai. Aiyame jahiliyotor mazé yó tará Siddik hoito. Ki lari, honikka hoiyé dé. Ar baáz ki hoódde ki, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zeéñtte Merajor mazé giyé, Allah subhanahu wa taala Suratul Israr foila nombor ayator mazé hoódde ki, سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا. E ayat ibá wadeh Rosul sallallahu alaihi wasallam Merajor mazé giyé dé yián. Isra, waqiya Isra al Meraj, yián mochúr maruf, yián nasse kot'i dara sabit. Rosul sallallahu alaihi wasallam Meraj de yián. Zeéñtte Rosul sallallahu alaihi wasallam Merajor mazé zaiyóre hátta asmanor mazé gúri, jonnot jahannam gúri, ére ki waqiya za deikké, hín bekkín, ére aiyóre sahaba keramore zeéñtte boyan goijjé, illa Abu Bakar radiyallahu taala anhu fauran mani loi félaiye. صدق ما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Rosul sallallahu alaihi wasallam ziyán hoiyé yián wa fauran mani loi félaiye, tasdik goijjé. Lehada ibáre Siddik hoiyóre lokob diyé. Ar baáz ki hoódde ki, hoekkán munasebator mazé, ze hono zagar mazé iman anor baade eriya, ek ek zone ek ekkán no hoór, no hotá, ibá ekkán hoór, ibá ekkán hoór. Abu Bakar radiyallahu taala anhu hoiyé dé hotá yián saiccai faki. Yián háñsa faki. Étalla ibáre Siddik hoi lokob diyé. Tinnúa koul asé. Ér bútottún raji koul óilde ki, Siddik hoi lokob faiyé dé, waqiya Isra wal Merajor waqiyar baade Rosul sallallahu alaihi wasallam zeéñtte boyan goijjé, Hozorot Abu Bakar radiyallahu taala anhu صدق ما قاله النبي صلى الله عليه وسلم. هذا هو السبب. Yián óilde ki hikmot. Wadeh? Tóile ehón añárar borre sogiror mazé, hás gorí Pakistan, India, Bangladesh, Borma, wa gairuhu zaga inor mazé Abu Bakkar, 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 yani Bakkar ibáre kafor mazé cídda diyóre hoó ítara Abu Bakkar, en hoiyóre. هذا خطأ يا إخوان. Abu Bakkar, yián ekkán sifat. Ó Abu Bikir hoilé aró cúndor beci óibo, Abu Bikir, en hoilé ebbe cúndor beci óibo aró. Kiyá hoibar na? Al Bikir mani bole uñçor ziín só, ziín asé uñçor só, ibáre Bikir hoó. Toi Abu Bakar radiyallahu taala anhuttún ki accíl? Uñth tut accíl, uñçor só to accíl, dóro na bái, beci ador goittó. Entene hísabe aiyame jahiliyotor mazé maincé Abu Bakar hoilé zeén ar ki Abu Huraira. Huraira mani bilai. Bilai bole dóri dóri táki beci fosón goittó. Hozorot Abdur Rahman, bout jalilul kodor sahabi Abu Huraira radiyallahu taala anhu. Te étalla íbar lokob, íbar kuniyot ki diyé maincé? Hóde Abu Huraira. Iyá yó Abu Bakar hóde kiyólla, íbattún uñçor só accíl, uñçor só íbare Bikir buli hoó. Bikir mane zeéñtte balek no. Maiyafua balek, yani jariya maiyafuain balek óibar age maiyafuain ónore Bikir en hoó de no né? Balek ói gele goi, yáto biya cádi ói gele goi, sayyeb en hoó to. Sayyeb. Étolla buli ór murubbi ókkol Abu Bakaror lokob yián faiyé de hontún, íbattún uñçor nabalek cóñço cóñço uñçor só accíl étolla. Étolla Bikir, Abu Bikir, Abu Bakar en hoilé aró beci cúndor. Ono ei hísabe endilla mochúr óibo. No buzó hotá, Abu Bakkar no hoiyó onora hone kiyá. Tóile kúlasa onor juab, tinnúa wakiya asé de ér bútore, Hozorot Merajor, yani wakiyatul Meraj wal Israr, wakiya yiánore Hozorot Abu Bakar radiyallahu taala anhu ye fouran tasdik goijjé de, Rosul sallallahu alaihi wasallam ze wakiya boyan goijjé yiánore, lehada e lokob yián diya giyé Siddik buli hoiyóre, Abu Bakar Siddik radiyallahu taala anhu. Acá gorí eddúr foijjonto onor sualor juab wadeh. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Íbattú gobá asé, dawa goróinna boinna ze. Íba girós kualar ar uggúa giros kólar ze, dini zonottú gobáiyo asé ze. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، tamam muazzaz membaran wa samiin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yiántun añár uggúa muhtaram báiye beci cúndor sual loi házir óiye, jazahullahu ta'ala khaira. Tañí sualor kúlasa óiye de uggúa goru duwá maincé dabi gorér, ite hoódde añár, ute hoódde añár. Duní zonor fokkottún dolil asé, gobá asé. E dolila gobá. Te ehón goru íba hone loibo? Tará ma bainor ma toksim keén óibo? Añí onorar muúntu añár muhtaram sualor juwab loi házir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Añár muhtaram sualor juwab, e mosala yiánor mazé, awwalan, honó cizor mazé zodi duwá maincór ma bainor mazé ektelaf óiye de óile, masalan, uggúa goru, ite hoódde íba añár, ite hoódde añár. Tóile duní zonor torfe, yáni, dolil asé. Ite hoódde añí gobá diyum, itar de yián. Ite hoódde ki añí gobá diyum, itar de yián. Toi endilla ektelaf óile, e surotor mazé yiánor mosalar hól ki? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: البينة على المدعي واليمين على من أنكر. E duní zonor dormiyanor mazé muddai de mudda alai thóra foribó, yáni al muddai wal mudda alai. Mudda alair uore sóon aiyé. Kiyá dolil zodi, muddaittú zodi dolil no táke, tóile e mottor duní zonottú dolil asé, te yá keén óibo? Toi e mosala yiánor mazé gobá dedde eçe córiyotor mazé gobá luwa za de eçe bútore har gobá beci córiyot loiyóre, ahkam loiyóre taalluk raké, yián saá foribó. Honnán beci mozbut, nomaz dowa, honót misá hotá tita hotá no hoó, adel manúic, hókgu manúic. Gobá honó ine ene eddur mazé ine cóñço zinis no. Buijjó né hotá? والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. العياذ بالله يا إخوان. Misá sakki don, misá gobá don, yiáttun aró dhoóñr guná ar kissú nái duniyar mazé. Ar zonor hodún hók nuksan ór. Etolla báiyain ókkol, onora gobá dite húciyar. Allar hañsé dhoóñr muahaza óiye, tuáñra hoiyé de ki, tuáñra añí de asé gorib asé de, añár thóra di fara dile, gobá dile, tuáñra añí 50,000 tiañ diyum, 1 lak tiañ diyum, hoiyé de ri. Yián to duniyai, hélla bine mori zagói, yián keén óibo? Misá sakki don, misá gobá don, ar zonor hók dai goríbolla, yiáttun aró dhoóñr guná ar kissú nái fare, من الكبائر. Allaye hámaha saza dibo fare. Tóile kúlasa hotá óilde, duní zonor gobár mazé mizan diya zaibo. Zar gobá beci mozbut, córan, ítar fokke gobá luwa zaibo, uwá luwa no zaibo. Zodi komzur ói nomaz do no fore, íte maze maze misá hotá hoó, tar ba tar hono fatta sára mikká manúic, íbar hotá luwa no zaibo. Córiyotor mazé zar hotá, zar gobáre etebar gora za, íbar hotá luwa zaibo. Zodi eriyó zodi borabor ódde óile, duní torfe zate gobá asé, dunú asé mutebar manúic. Nomaz do fore de manúic, misá hotá no hoó. Te yá keén óibo? E surotor mazé gobálla buli muzakki laibo abar. Gobálla muzakki. Buijjó né hotá? Toi gobálla muzakki mani zibá manúic gobá der, cahadot der, íba manúic sóiyi né gair sóiyi, muttaki né forezgar, yíanolla buli abar gobá lagibo. Ar gobá ódde muzakkin córiyote etebar goré de no foribo. Beci cúru ta. Yar baujude maze maze zaiyóre zodi bekkín borabor sarabor ódde óile, e surotor maze zaiyóre gobár uore holof ait fare. Muzakkir uore gobá ait fare, holof ait fare. Sóon ait fare, sóon háiyore biccác diya foribo ói, añí ide manúic íba gom dói, manúic íba de asé endilla forezgar manúic, masalan, muzakkir mutaallekari abar cahadot de, ítara hoibo de ki ói, ítar goru de ana cíyor hoi fari. Ítarar uore ki óibo? Zodi bekkún borabor sorabor ódde óile, ítara uore sóon aibó. Endilla maze maze kadi ókkole bisar goré de dehá za. Al umum, eto tabkar maze zaiyóre, masalan, shahadat, gawa, shuhud, shuhudor bade zaiyóre muzakki, eto department maze zaiyóre hámaha bec kom ói zaibo goi. Tar badeo zodi borabor sorabor ódde óile, goru besi félai, duni torfe bák gorí loibo. Ite eddok, ite eddok. Kiyal goijjó né ze? Toi acá gorí eddur foijjonto mosala yiánor hal. Allah subhanahu wa taala añára bekkúnore Kuran ar hádis moto amol goríbolla toufik douk. Batel misal tattún Allah bekkúnore hefazot gorouk. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.